الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацалги, хириял диналъул вацалги. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир каламалда, нилъеца щибаб рузман къоялъ цӀалулеб Суратул Кагьфалда гьадинаб рехсей буго, рехсей гьабун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم. Аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасда хитӀаб гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «نحن نقص عليك نبأهم بالحق». Гьезул хӀакъалъулъ хӀакъаб куцалъ дуе жинца къиса, гьезул хабар бицина. «إنهم فتية آمنوا بربهم». Жидер БетӀергьанасда иман лъураб гӀолохъабазул хӀакъалъулъ. «وزدناهم هدى», дица гьел гьидаяталъухъа тӀуритӀил гьабун абун. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул гӀажаиблъизе, гъосие суал кьезе, цинги Къурайшац ритӀула чапарзаби ягьудиязухъе, дузда гьикъин щиб суал кьели аварагасин абун. Цинги гьезухъ ритӀун, гьездасан бачӀараб жаваб букӀана: ГӀиса гӀалайгьиссалам хун, 150 сон араб мехалъ лъугьараб лъугьа-бахъин. Гьеле гьеб Суратул Кагьф. Гьениб асхӀабзаби гъуб Кагьф нохъвалда жаниб лъугьарал. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гъози жаваб кьола, жаваб абула, метер жиндица илъи жаваб кьел абун. Цинги гъоб Къуръаналъул аят, цинги метер гьабулеб жо, «إلا أن يشاء الله», Аллагьасе бокьани гурин абун, абугин абураб кӀочон тун, цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасухъ бачӀунеб вахӀю къотӀанин абун буго. Ай, 15 къоялъ вахӀюги къотӀун, хадуб ишасул аварагасухъе рещтӀун бачӀуна гьезул хӀакъалъулъ къиса. Гьеб мехалъ бицуна гьеб Суратул Кагьфалъулъ бугеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى». Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, кинабго бицуна гьезие. Гьего куцалъ Къуръаналъул аят: «فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه». Муса гӀалайгьиссаламасда иман лъечӀо гьесул къавмалъул зуррияталъ гурунанин абураб, Ибну Касирица лъи тафсир гьабулеб буго, гьеб бакӀалда мурад гӀолохъаби ругин абун. Гьего куцалъ бишасул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисал руго, Мустадракалда имам АхӀмадица рехсараб хӀадис буго: «اغتنم خمسا قبل خمس», щуго жо тӀалаб гьабе, щуго жо бачӀиналда цебе. Гьениб бищун цебе рехсон буго: «شبابك قبل هرمك», гӀолохъанлъи тӀадчӀи гьабе, кӀвар кье, херлъи бачӀиналда цебе. «وصحتك قبل سقمك», сахлъиялда тӀадчӀи гьабе, унти тӀад щолелда цебе. «وغناك قبل فقرك», бечелъиялда тӀадчӀи гьабе, мискинлъи бачӀиналда цебе. Гьебго куцалъ цинги: «شغلك قبل فراغك», ай, мун машгъул вукӀинал тӀадчӀи гьабе, мун свободно вукӀиналда цебе, «وحياتك قبل موتك», холелда цебе чӀаголъиялда тӀадчӀи гьабеин абун. Гьел гуриги бишасул аварагасдан, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀарал хӀадисалги, Къуръаналъул аяталги гӀемераб буго. Гьединлъидал нилъее бокьун буго гӀолохъабаздехун хитӀаб гьабун абизе. Щайха нилъеца гӀолохъабин абулеб, щайгурин тӀоцебесеб иргаялда таклиф байбихьулеб заман гӀолохъабазул байбихьи буго. Нилъеда лъала таклиф булугълъиялдасан байбихьулеблъи, гьеб гӀолохъанлъиялъул байбихьи. ГӀолохъаби нилъеца хитӀаб гьабулел ругел, щайха нилъеца именно изтӀе, щайгурин тӀоцебесеб иргаялда исламалъ кӀвар кьун букӀиналъ гӀолохъабаздехун. КӀиабилеб иргаялда, почти кинанниги чиясул нилъер рокъов гӀолохъанав васниги, гӀолохъанай ясниги камараб рукъ нагагьги гьечӀо. Гьединлъидал нилъеда унтизе ккола гьезие зарал бугеб жо. Нилъее бокьизе ккола гьезие лъикӀлъи гьабулеб жо. Гьелъа нилъеца гӀолохъанлъиялда гӀолохъабазе хитӀаб гьабун, гьезиехун насихӀат гьабун бицунеб буго. Лъабабилеб иргаялда гӀолохъанлъи бищун тӀогьолаб гӀумру. ГьитӀинасул гӀишкъу-шавкъ букӀунеб, кидалда жив кӀодолъилев, кидан жив гӀолохъанав чи лъугьиневин абун. ЧӀахӀияв херав чи нахъ валагьун хутӀулев, жиндир гӀолохъанлъи ракӀалде щвезабулего. Гьего куцалъ лъабабилеб, гӀолохъаби гьаб умматалъул, нилъ ругеб хӀукуматалъул хьул, анищ бугел чагӀи руго. Гьел лъикӀлъани, гьаб уммат лъикӀлъулел. Гьезул бачӀине бугеб поколение лъикӀлъиялде, ай умматалъул хьул, надежда бугеб. Балагье цо тарихалде, чӀахӀиялазул гӀакълуги гӀолохъабазул къуватги данделъараб мехалъ чан фатхӀ гьабураб. Гъоб Суратул Анбияалдаги Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул бицунеб бакӀалда гъоба абулего, гъо жидер аллагьзабазин абун гъоза лагълъи гьабулев вукӀарал хъанчазе гьабураб жо бихьараб мехалъ, лъицин гьабуран абураб мехалъ, гъоз абулего, قالوا, гьез абунила, سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. صدق الله العظيم. ГӀолохъанчи рагӀанила, жодоца гьезул рехси гьабулев, гьесдаги Ибрагьимин абулев. Ибну Касирица гьев фатан абураб бакӀалда, гьениги гьев гӀолохъанчи вукӀанин абулев. Гьединлъидал гӀолохъаби амал, хьул умматалъул букӀинесеб, иншааллагьу рахӀман, цебетӀи жидедалъун бараб бугеб. Ункъабилеб абунани, гӀолохъабазул анищ, ай гъузул чувство. ГӀолохъаби руго жидеда тӀада, ай кверщел гьабизе рес бугел, жиндир къуват биччан танани, жиндир шагьват куцичӀогун, къачӀачӀогун биччан танани, гьезул гьеб гӀолохъанлъи гьелъа кинаниги бухӀизе бегьулеб. Ай, гьезда тӀада гьезул цо жоялдехун симпатия, цо жоялдехун гьезие бугеб шавкъ, шагьват, гьеб жо нилъеца чӀарачӀогун биччан танани, гьеб мехалъ гьеза гьеб гӀолохъанлъи бухӀизе, гьелда цад аскӀоб бугезе зарал ккезе бегьулеб. Балагье, хириял диналъул вацалги, хириял диналъул яцалги, машиналда, машиналъул бензобакалде жаниб тӀолеб бензин, нилъеца букӀунеб бакӀалдаги тӀун, гьеб жиндир трубкабалдасан инеги ун моторалдегун зажигание бакараб мехалъ гьеб машина цебе ун гьеб хӀалтӀизеги хӀалтӀула. Амма гьеб бензин нилъеца машиналда тӀаде тӀунани, гьелда цӀаги хъитӀанани, цӀа, искра гьелда хъвараб мехалъ гьеб бухӀула. Гьединанго гӀолохъабазул шагьват, гьезул цо жоялдехун бугеб гьетӀи, гьеб жо нилъеца куцичӀогун, кӀвар гьабичӀогун биччан тараб мехалъ, гьелъа гӀемераб зарал гьабула. Щуабилебги, гьел гӀолохъабазул цинги бугеб рокьи, гьезул бугеб анищ, шавкъ, цо жоялдехун, ахирисеб анлъабилеб, гӀолохъаби ахирзаманалда исламалъул тушбабац кинаб куцалъ гьездехун направить гьабун бугел, гьел сигьамал, гьел чӀорал. Гьел гьалак гьаризе, гьел фасад гьабизе гьез бахъулеб бугеб жигар. Балагье, нилъеда, нилъее балъго жо гуро гьаб ахирзаманалъ букӀа наркотикал, букӀа санагӀат гьечӀел снимокал, букӀа пасатлъи, чороклъи, гьекъол жо букӀа пасатлъи, бокьараб навгӀалъул, гьеб кинаб куцалъ гьеб исламалъул тушбабац биччан тун буго гӀолохъаз данде. Гьезие бокьун буго гьел гӀолохъаби гьелда цере рортизе. Исламалъул тушбабазе бокьун буго гӀолохъаби гьалак гьаризе. ГӀолохъаби гьел я дин, я ислам, я гьезул тӀабигӀат, ахлакъ гьечӀогун гьел гӀодор ккезаризе. Гьединлъидал чара гьечӀогун къваригӀуна гӀолохъабазе насихӀа. Гьединлъидал рачӀа дуцеса иргаялда, ракьалда ругел гӀадамазул бербалагьиялда цебе, нилъ балагьилин ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀов, Аллагьасул каламалда кинаб куцалъ гӀолохъабазе сифат гьабун бугеб. Нилъеца цӀалухъего абухъего: بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم. ТӀубараб сура камилаб куцалъ Гьеб гӀолохъабазул хӀакъалъулъ бицун буго Аллагьас жиндир каламалда, Суратул Каф. Сайидату нисаил жанна, алжаналдаго руччабазул сайидатлъи йиги Мариям, Мариямил хӀакъалъулъ гьелъул цӀаралда тӀубараб камилаб сурат буго. Гьеб гуребги чанго бакӀалда бицин гьел гӀолохъабазул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир каламалда рехсей гьабун буго. Гьего куцалъ Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, гӀемераб бицин гьабуна гӀолохъабазул. Балагье, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, бицин гьабун букӀиналъ, васият гьабун букӀиналъ, Абу СагӀид ал-Худрияс абулеб буго, гӀолохъаби рихьараб мехалъ абулаанила: «МархӀабан бивасияти Расулиллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». Аллагьасул васизабазул васият гьарурал лъикӀ щваралин абун. «Авсана Расулуллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», аварагас нижеда васият гьабунин, нужее мажлисалда гӀатӀилъи гьабе, нужеда хӀадис-хабар бичӀчӀизе гьабе, нуж нижеда хадур рачӀине ругел нижер поколение бугин абун. Гьебго куцалъ Ибну МасгӀудица гӀилму тӀалаб гьабулев гӀолохъанчи вихьараб мехалъ абулаанила: «МархӀабан бикум, янабигӀул хӀикма», хӀикматалъул ицц, цинги гьел гӀолохъаби рихьараб мехалъ бицӀлъиялда бакулеб канлъи, щибаб къавмалъул тӀегь. Гьел гӀолохъабазул хӀисаб гьабе, хириял диналъул вацалги, хириял диналъул яцалги, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасда сверун, авараглъи кьураб мехалъ, гӀемерисел гӀолохъаби рукӀана. Балагье, Абу Бакр Сиддикъ, радияллагьу гӀангьуясул, 38 сон букӀана авараглъи кьун хадуб Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. ГӀумар асхӀабасул 26 сон букӀанин абун буго. ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, 20 сон букӀанин абун буго. ГӀали асхӀаб 10 соналда вахинчӀев. СагӀд ибну Аби Ваккъас 17 сон барав чи. Сугьайб 19 сон барав чи. Зайд ибну ХӀариса 20 сон барав чи. Абу ГӀубайдат ибну ЖаррахӀ 27 сон барав чи. ГӀабдуррахӀман ибну ГӀавф 30 сон барав чи. МугӀаз ибну Жабал хванин абун буго, 30 сон, 33 сонида вахарав чи. ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, 29 сонил гӀумралда яхараб мехалъ. Гьединлъидал сираталъул хъвараб тӀахьаз бицунеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рещтӀараб мехалъ гьел сверун рукӀаразул цӀарал цӀехун, гьезул хал гьабураб мехалъ, гӀемерисел гӀолохъаби рукӀанин абун. ГӀолохъаби. Цинги бай Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, жидер хӀакъалъулъ гӀемер бицун буго. Гьединлъидал МухӀаммад ибну Икъбалица гьел гӀолохъабазул хӀакъалъулъ хъвалеб бакӀалда хъвалеб буго, жиндир хьул бугила, бачӀинисеб поколение букӀинин, Аллагьас жиндир каламалда рехсарал гӀадин гӀолохъаби жиндир лъугел. Кинал? Жиндир яхӀги къвакӀиги бугел, ай жал гьудул-гьалмагъзабазда аскӀо хӀереналги хӀалималги. Тушманасда цере жал гъалбацӀал гӀадинал, ккараб мехалъ жал тӀаде кӀанцӀулел. Жодоца гьоцӀоялъул гьуинлъиги кьвагӀлъиги данделъарал. ГьоцӀо гӀадин гьуинал гьалмагъ-гьудулзабазда гьоркьо, кьвагӀал хъачӀал тушманасда цере, тушманасда данде. Жал сорокълъиялда, адаб, хӀурмат, цинги жиндир гьединал бугел, жидеца цинги дарайдулъ гӀадинаб хӀеренлъиги хӀалимлъиги гьабулеб бицунеб каламалъулъ, хьвади-чӀвадиялъулъ, гьудул-гьалмагъзабазда гӀагарлъиялда цеве гьединал гӀолохъаби рачӀинин, букӀинисеб поколение гьедин рукӀинин абун, жиндир хьул бугин абулеб буго МухӀаммад Икъбалица. Гьединлъидал нилъееги къваригӀун руго гьединал яхӀ бугел гӀолохъаби, гьединал цӀодорал, ккараб мехалъ жидеде ккараб къоги баччулел, гьечӀеб мехалъ нилъеда цадахъа обществоялда ругеб мехалъ, гьудул-гьалмагълъиялда, гӀагарлъиялда гьоркьор ругеб мехалъ, жиндир хӀеремлъиги, хӀалимлъиги, цинги цӀодорлъиги, кӀудиясул адабги хӀурматги бугел. Балагье, доб заманалъ рукӀарал цоясул мисал бачун бицанани, ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа. Гьев ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа румазул чагӀаца пленалъе гьевги гьесда хадуб цадахъ вугев киналгоги ккураб мехалъ, гьесда абунила дов румалъул бетӀерас: «Дуца танассар, насранияб дин босин», – абун. Цинги гьес абулев: «Босизе гьечӀо». Кинаниги попыткаби гьабулев вуго. Кинанго гьев нахъе чӀвараб мехалъ, кӀудияб цӀаги бакун, цӀадуда тӀада хӀахьул хьагги лъун, жани зейт нахги тӀун, гьалдиз гьабулев вуго. Гьеб гьалдараб хьагида жаниве, гьевги гьесда цадахъ вугевги хӀинкъизе, гьего куцалъ цо изда цадахъ вукӀараб бусурманчи ахӀизги ахӀун, насрания дин босин абун тӀамулев, гъос босичӀеб мехалъ гьелда жанир рехулев. Гьеб нахуда жани гьанги ракьаги батӀалъараб мехалъ, гьеб мехалъ, хириял диналъул вацал, нахъеги вуссун ГӀабдуллагьида абулев вуго, ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа, танассар, насрана дин босе. Гьас абулев вуго, щиб жо гьабунаниги босизе гьечӀо. Гьасул къвакӀи бихьараб мехалъ ваче гьев гьенив рехизе. Гьав вачун инеб мехалъ, гьав пашманлъанила, гьав гӀоданила. Цинги гьаз: «Нахъвуссин гьаве, нахъвуссин гьаве, гьесие бокьун буго насрания дин босизин», – абураб мехалъ, ГӀабдуллагь ибн ХӀузафатица абунила: «Валлагьи, дун пашманлъун гьечӀо, дун гӀодун гьечӀо, нужеца дир гьаб рухӀ босиялда. Дун пашманлъулев вуго, щай ТӀадегӀанав Аллагьас дие щибаб черхалда бугеб рас рикӀкӀун цо-цо нафс кьечӀеб. Гьеб кинабниги щибаб нужеца гьеб Аллагьасул нухда гьенибги рехун, гьеб лъугӀиз гьабизе, гьелъул рухӀ босизе. Гьединан щайда жиндир гӀемераб нафс бижичӀин», – абун. Гьесул къвакӀиги яхӀги бихьараб мехалъ, цинги абунила гьев ханас: «Жинца дуе жиндирго яс чӀужулъинги кьела, жиндир милкалъул бащалъиги кьелин», – абун. Гьеб мехалъ ГӀабдуллагь ибн ХӀузафаца абунила: «Дуца дурго милк кинабго кьунаниги, цогидазул ханлъи кьунаниги, дица дин, МухӀаммад гӀалайгьиссалату вассалам жиндалъ вачӀараб дин тезе гьечӀин», – абун. Гьеб мехалъ абунила бетӀералда: «Абачабе, мунги дуда цадахъ вугел 70 чиги тархъун тела, риччан тела асирзабаздасайин», – абун. Гьеб мехалъ «Гьаза нагӀам», ойин абун гьес абач гьабула. Гьесул бетӀералда хадув асхӀабзабаца гьесдаги абуланила, махсарид гьабунха: «Гьаза къаббала раъсал гӀалж», кафурасул бетӀералда абач гьабурав вугин абун. Цинги асги абуланил гьалда, гьесда абач гьабиялдалъун 70 чи пленлъун рукӀарал гьелги тархъанин, гьел риччан танин абун. Гьединан къвакӀарал яхӀ бугел рукӀана. Гьанчи боцеха, диналъул вацалги, диналъул яцалги. Амма нилъер заманалдин абураб, гьелъул къиса бицараб мехалъ, нужеего сравнивать гьабизе букӀине. Цо вас вукӀанил гӀолохъанчи, цо нухалъ тӀохде вахарав чиясда, гьасда жиндирго мадугьал йихьанила. Гордонисан йихьун, балконалда йихьун, гьагъалъулъ рокьи ккун, гьав вилълъанила, гӀемерав гъолда хадув чӀезеги чӀун, цо къоялъ гьас решать гьабун, къарар гьабунила, гьей ячичӀо теларо, гьей гьечӀогун чӀезе кӀоларо. Вилълъанила гъозул эбел-инсул тӀаскови, буханила, нуцӀа рагьанила. Мун щив? Дун нужер гӀемер рикӀкӀад гьечӀо мадугьал вуго. Щибха? Нужер яс йокьун йиго, нужер яс ячине къваригӀун йиго. Цинги гъоз абуни: «Кинан? Мун бусурманчи вуго, жал насраниял руго». Гьеб мехалъ гъос абунила: «Щиб жо гьабунаниги, нужер яс ячина». Гъоз абунила: «ЛъикӀ буго, дур дин, гьаб нилъ жиндалъун чӀухӀараб ислам, гьаб бусурманлъи те, гьеб мехалъ кьела ясин», – абун. Балагье, хириял диналъул вацалги, хириял диналъул яцалги, нахъе балагьичӀого, гьас гьагъаб бакӀалда щиб жинца гьабизе кколеб, нужер дин босизе кканани. Жиндирго динги тун, нилъ жиндалъун чӀухӀараб гьаб динул ислам, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе къо арагӀан шукру гьабизе кколеб ислам, гъо ГӀабдуллагь ибн ХӀузафаги гъосда релълъараца биялги тӀун, нилъехъе щвез гьабураб ислам, гьав васас нахъе валагьичӀогун жиго танила. Гьагъазул динги босун, гьагъа ясалъе гӀоло. Кинниги ТӀадегӀанав Аллагь, кинабниги лъалев, балагьарав вугелъидал, гьагъа вас, гьагъа яс ячинегӀан хутӀичӀогун, тӀохде вахарав чи лъувасан хъущтӀун вортизеги вортун, больницаде хъамун хванила. Данделъизе данделъичӀила. Балагье, я гъой щвечӀо, я жив абадияб рокъо жиндиего жужахӀги тӀасбищана. Гьединлъидал гьел Исламалъ, шаргӀалъ Аллагьас гьел къуваталлъун, гьединаллъун сифат гьабун буго гьезие. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Аллагьас жиндир каламалда абухъего, صدق الله العظيم. Аллагьас нуж рижанила загӀипаллъун. ЗагӀипаллъун абураллъун мурад буго, эбелалъул тӀончӀони, цинги хадур ракӀараб мехалъ, гьитӀинаб лъимер кинаб загӀипаб букӀуни. ثم جعل من بعد ضعف قوة, гьелда хадуб абулуцин загӀиплъиялда хадуб къуваталлъун рижанин абун. Гьеб загӀфин абураб лафз, калима, хириял диналъул вацалги, хириял диналъул яцалги, цо-цо къирааталда зугӀфин абунги цӀалула, загӀфин абунги цӀалула жиб рикӀкӀунеб къирааталъулъ. Гьеб кӀиялъего лугъавиюнац хӀисаб гьабураб мехалъ абулеб буго, загӀф бугила гӀакълуялъул загӀиплъи, зугӀф бугила черхалъул загӀиплъи. Гьеб кӀиялдаго хадуб къуваталлъун рижарин абураб мехалъ, Аллагьасул каламалда гьеб къуват гӀолохъабазулъ кӀиябго рахъалъ, гьанжа къуватал, жиндир уммат цебе бачине, жиндир гӀакълуги бугел, жиндир уммат цебе бачине, ккараб бакӀалда жиндир чурхазул сахлъиги къуватги бугел. Гьединан абулев: ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Илда хадуб херлъи, кӀодолъи, загӀиплъи бачӀунеб. يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ТӀадегӀанав Аллагь лъалевги буго кинавго, хӀалкӀолевги буго сундуего. Гьединан, хириял диналъул вацалги, хириял диналъул яцалги, Аллагьас къуваталлъун рижарал гӀолохъаби, гьединан щулиял, кӀиябго рахъалъан букӀа, жидее сахлъиялъул рахъалъ букӀа къуваталлъун ругел, гьел исламалъул тушбабазе бокьун букӀуна гьел загӀипаллъун рихьизаризе. Гьел гӀаракъиялда цевеги, наркотикалда цевеги, ясазда цереги рортун унел загӀипал чагӀилъун рихьизаризе. Амма нилъее къваригӀун руго гӀолохъаби, дов Абу-Бакар Сиддикъасул гӀадин, жодор иманги щулиял, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьуясул гӀадин, жодор къуватги бугеб, Абу Заррил гӀадин жодорта зугьдги бугеб, Салманул Фарисиясул гӀадин жиндир сидкъи бугел. Гьединал гӀолохъаби, нилъер поколение, нилъеца гьел куцанани, гьеб мехалъ нилъер гьаб уммат, нилъер гьаб хӀукумат, нилъер гьаб цинги республика цебетӀезе рес буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, рецц гьабун, чанги хӀадисазда бицен гьабун буго гӀолохъабазул хӀакъалъулъ. Гьезие рецц гьабун. Гьего куцалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьездехун цинги амру гьабураб, нагью гьабурал, лъикӀалде гьел гьесизарулал квешалдаса нахъе чӀварал руго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулего: «عجب الله من شاب ليس له صبوة», жиндир, ай, мунагь, хатӀа ккечӀогун, жив гӀурав гӀолохъанчиясдаса ТӀадегӀанав Аллагь разилъанила. Гьединанго аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеда гӀемерисезде гьеб рагӀараб: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Анкьго чиясул бицараб, жиндир рагӀад гунин тӀокӀаб рагӀад гьечӀеб мехалъ, къиямасеб къоялъ гьев Аллагьасул рагӀадалда гъоркье кколел. Гьезул хӀакъалъулъ тӀоцебе рехсарав вуго إمام عادل, гӀадилав имам, щай гьесул гӀадиллъиялъ киназего щвей гьабула, киназего лъикӀлъи букӀуна. Хадур рехсон вуго شاب نشأ في عبادة الله, شاب نشأ في عبادة الله, Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ жив гӀурав гӀолохъанчи. Гьесул хӀакъалъулъги гьединан цинги анкьгоязул эвги рехсон буго гьеб хӀадисалда гьоркьов. Гьего куцалъ хӀадисул къудсиялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулего, цинги: «الشاب المؤمن بقدره، الراضي بكتابه، القانع برزقه، تارك لشهوته من أجلي، تارك لشهوته من أجلي، هو عندي كبعض ملائكتي». Ай, хӀадисул къудусиялда, гьего куцалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Ай хӀадису къудсиялда бицунеб буго: «Шабул муъмину бикъадари», дир къадаралда иман лъурав гӀолохъанчиги, цинги «радин бикитаби», дица хъваралдаги разияв, «къанигӀун биризкъи», «тарикун лишагьватигьи мин ажли», фагьува гьува гӀинди кабагӀди малаикати, малаикзабазул цо багӀаз гӀадинав вугин абун. Гьединанго цинги тӀоцебесеб аварагасул хӀадисазул гьел гӀолохъабазе рецц гьабулеб, рецц гьабиялъул рахъалъ нилъеца бицанани, гьединал хӀадисал руго. Ай, гӀажибаллагьу мин шабин лайса лагьу сабва. Гьего куцалъ: «СабгӀатун юзиллугьумуллагьу явмал къияма фи зиллигьи, явма ла зилла илла зиллу. СабгӀатун юзиллугьумуллагьу фи зиллигьи, явма ла зилла илла зиллу. СабгӀатун юзиллугьумуллагьу фи зиллигьи, явма ла зилла илла зиллу». Гьединан хӀадис анкьгоязул гӀолохъанчи, жиндир цинги гӀибадат-тӀагӀаталда вижарав. Гьего куцалъ нилъеца абураб гъоб хӀадисул къудси: «Шабун муъминун бикъадари, ва радин бикитаби, къанигӀун биризкъи, тарикун лишагьвати мин ажли, фагьува гӀинди бима кабагӀди малаикати», малаикзабазул багӀаз гӀадин вугин абун. КӀиабилеб насихӀат гьабун, амру гьабун, нагью гьабун, цинги кӀиабилеб иргаялда гьездехун амру-нагью гьабизе бокьанани, рачӀа Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьездехун хитӀаб гьабун абулеб буго: «Я маъшара шабаб, ман истатӀагӀа минкумул баа, фалятазавваж». Нужер чӀужу ячин хӀал кӀолев чияс чӀужу яче. КӀоларев чияс кӀал кквей. Цинги кӀал кквей, фаиннагьу лагьу вижа, гьеб гьесие цӀуни бугин абун. Ай, кӀолев чияс: «Я маъшара шабаб, ман истатӀагӀа минкумул баа, фалятазавваж. Ва ин лам ястатӀигӀ, ва ман лам ястатӀигӀ, фагӀалайгьи биссавм, фаиннагьу лагьу вижа». Гьего куцалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я фитяну Къурайш», Къурайшазул гӀолохъабазда хитӀаб гьабулеб буго: «Ла тазну, фаиннагьу ман салималлагьу лагьу шабабагьу дахалал жанна». «Я фитяну шабаб, я шабабу Къурайшин», абун цогидаб риваяталда: «Ла тазну, нужеца зина гьабуге, фаиннагьу ман салламаллагьу лагьу шабабагьу дахалал жанна», Аллагьас гьесие гӀолохъанлъи цӀунарав алжаналде лъугьунин абун. ГӀолохъабазе гьеб исламалъ кинаб куцалъ кӀвар кьолеб бугеб? Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисал гӀолохъабазул бицен гьабураб гӀемераб буго. Нилъеца тӀасбищила лъабго тайфа. Цо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кинаб куцалъ рецц гьабулеб букӀараб гӀолохъабазе. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀажибаллагьу, Аллагь гӀажиблъанила, ай, гӀажабаллагь, Аллагь разилъана, мин шабин, гӀолохъанчиясдаса, лайса лагьу сабва, жиндир мунагь ккечӀев, жиндир, ай, жагьиллъиялда гӀунтӀун жинца жо гьабичӀев. Гьебго куцалъ гъоб гьечӀищха: «СабгӀатун юзиллугьумуллагьу фи зиллигьи, явма ла зилла илла зиллугь». Анкьго, цинги чиясда анкьго къиямасеб къоялъ Аллагьасул рагӀадулъ рукӀунел анкьгоязул цояллъун гӀолохъанчиги рехсон вуго, нашаа фи гӀибадатиллагь, Аллагьасе гӀибадаталъ жив вижарав, гӀибадат гьабулаго гӀуравин абун. Гьединанго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цинги гьездехун амру-нагью гьабулеб бакӀалда абулеб хӀадисалъ руго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я маъшара шабаб, ман истатӀагӀа минкумул баа, фалятазавваж». Нужер хӀал кӀварав чияс чӀужу яче. «Ва ин лам ястатӀигӀ», хӀал кӀочӀонани, «фагӀалайгьи биссавм», гьес кӀалалда тӀадчӀи гьабе. «Фаиннагьу лагьу вижа», гьеб гьесие цӀуни, викъая бугин абун. Гьего куцалъ Бухарияс бицараб хӀадис буго, ахирзаманалъул бицунеб бакӀалда: «Яъти фи ахириззаман», ахирзаманалъ бачӀина къавм, «хӀудасаул аснан, суфагьаул ахӀлам», цинги жидер сабиги гӀисинал, ай жиндир пикруги ахӀмакъал, цинги يقولون من خير قول البرية. Жодоца лъикӀаб рагӀиги абулеб. ЛъикӀаб рагӀи абулеб бакӀалдин абун, гьени гьелъие баян гьабулеб, шархӀ гьабулеб бакӀалда бицун буго, ялъунани гьеб аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, бицинила гьеза, ялъунани кӀалдиб фасихӀалъи букӀинин абун. يمرقون في الإسلام كما يمرق السهم في الرمية. Гьел чӀор исламалда жанисел инила, речӀчӀараб чӀор цералдаса добехун боржун унеб гӀадинан. Цинги, لا يجاوز إيمانهم حناجرهم، إلى آخر الحديث, ахиралда щвезегӀан жидер иман мукъулукъ бахун эхебе унарел. Гьединлъидал ТӀадегӀанав Аллагьасги Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, реццана гьел гӀолохъаби, гьел жидер, цинги жидедлъа иман бугел ругеб мехалъ, рецц гьабуна Абу ГӀубайдат ибну ЖаррахӀ гӀадинан, МугӀаз ибну Жабали, أعلمهم, гьезул умматалъул хӀалал-хӀарам лъалевин абун, гьесиеги рецц гьабуна. Гьего куца Заиди къирааталъулъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесие сана абун кӀалъана. Амма цониги нухалъ гьев Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, кьурдухъаби реццичӀо, кечӀ ахӀулел, гьел пасатаб куцалъ хьвадулел чагӀи реццичӀо, тӀас ретӀелги бахъун хьвадулел цӀуя жо, яс гӀадан реццичӀо. Гьединлъидал исламалъул тушбабазе къваригӀун буго, гьел ясал рукӀа, васал рукӀа, гьезда гьоркьоб фасадлъи, чороклъи тӀобитӀизабизе. Гьединлъидал исламалъеги, цинги диналъеги, хасго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, рецц гьавурал гьединал рукӀинчӀо. РукӀана жидер адабги бугел, хӀурматги бугел, жал бачӀунеб поколение, жидеда тӀад божуллъун тезе бачӀунеб поколение, жидеда хьул бугел уммат цебе бачине лъикӀаллъун рукӀинин абун. Цинги гьел чӀахӀиялазда тӀадаб буго гӀисиназе насихӀат гьабизе, гьел битӀараб нухда ккезаризе. Гьединан нилъецаги нилъер лъималазда лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса нахъе чӀвай, щивав чиясда жиндида лъалеб бакӀалдасан тӀадаб буго. Гьел лъимал, гьел гӀолохъаби, гьел бачӀинесеб поколение нилъеца куцизе, гьел иман бугел, адаб бугел, яхӀ бугел гьединал лъугьине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб нилъеца гьабулеб бугеб, нилъеца бицунеб бугеб, гьел гӀолохъабазда бичӀчӀизе битӀараб куцалъ. ТӀадегӀанав Аллагьасда цере рахъараб къоялъ, гьелги нилъги хвасарлъиялъе сабаблъун букӀине, нилъер гьаб динул ислам щулалъизе, гьел тӀад нилъ къапун чӀезе гьединалъун букӀине. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, хӀакъаб жо хӀакъалъун бичӀчӀизе, батӀулаб жоялъ Аллагьас нилъ киналго рикӀкӀадги гьареги. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.